Zbigniew Herbert, Izydora Duncan. Nie była piękna, trochę kaczy nos. Resztę powłoki cielesnej znawcy cenili wysoko. Trzeba im wierzyć, lecz teraz już nikt nie odtworzy jej tańca. Nie wskrzesi Izydory. Pozostanie zagadką w tiulach. Tajemnicą, jak pismo Majów, jak uśmiech Dziekondy. To, czemu zawdzięczała niebotyczną sławę, może było w złym guście, jak wiersze Nerona, sceniczne jęki boskiej Sary, ryki Halideja. Morderczą władzę sprawuje Zeitgeist, to znaczy diabeł mody, diabeł przemijania. Zegar epoki staje, bogowie idą na dno. Greków znała na tyle, na ile znać może przeciętna dziewczyna ze stanu Ohio, opętana wizją urojonej Hellady. Burdel ją rzeźbił w postaci bakchantki. Lekkomyślnie zdradziła sekrety serca i alkowy w godnej nagany książce pod tytułem My Life. Odtąd wiemy dokładnie, jak aktor Beregi odkrył przed nią świat zmysłów, jak szalał Gordon Craig, Konstanty Stanisławski, hordy muzyków, nababów, pisarzy, a Paris Singer rzucił jej do stóp wszystko, co miał. Imperium niezawodnych maszyn do szycia, etc. Ach, gdyby żył podówczas Eurypides, pewnie by ją pokochał albo znienawidził i dał rolę w tragedii już na całą wieczność. Im bardziej gasł jej talent, tym goręcej wierzyła, że tylko taniec może uratować świat od nędzy i udręki. Ta mistyczna wiara pchnęła ją na trybuny, więc agitowała. Fluidy szły od niej jak z wielkiego pieca, a nędza i udręka stały w miejscu jak słup. Zapomniała widocznie, że sztuka Ela nie ocala. Apollo, muza Getes, niech wybaczy błąd. Krótko, ale namiętnie, jak wszystko, co robiła, pokochała młodziutki kraj Rad i Lenina. Gwiazda zawisła na szyi maszynisty dziejów. Niestety, żadna z tego nie wynikła iskra. Izydorę nudziło jeszcze ciężki przemysł i rolnictwo. Rewolucja w lekkich pląsach jest i była snem. Biedaczce pomyliła się utopia z prawdą. Passant, skoro tłumy poszły za nią. Luminarzy nauki, pastorów i sartów. Kraj nadziei musiała pożegnać niestety. Na pocieszenie wzięła kosztownego poetę. Nieprzytomny Jesienin sobaczył, kochał, wył. Zaprawdę, finał sztuki godny był dramatu. Po życiu pełnym wzlotów i upadków, narzędziem śmierci stał się kaszmirowy szal. Zbyt długi pewnie jak ogon komety, wplątany w szprychy auta kaszmirowy szal zadusił, jak oszalały z zazdrości Otello. A ona jeszcze tańczy. Ma przeszło 100 lat. Siwa staruszka blada, prawie niewidoczna. Między wielkością a śmiesznością tańczy. Już nie tak ekstatycznie, jak dawniej przed laty. Z rozwagą przeoryszy, dojrzałym namysłem. Stawia swe bose stopy nad przepaścią.